Cuid go na scéalta is mó bhí Tuairisc an seachtain seo. Sheol Catherine Connolly a feachtas go hócha na Uachtaránachta tí mó go híhan oireachtais. An Gaeilge agus a Merle a labhar an teachta dála go Ghaile hir agus é muomh gurb seo am na cinúna an tír. Níl dáta fógraí go hócha na Uachtaránachta fós ach caiise tarlú ribh an éonóla déag go bhí na saona. Tá imrí bhfuil cuiste Gaeilge an oireachtais faoin na laid dulchan sin atá déanta maidir leis an sprach gur caintear a Gaeilge a bheits a fiche an géad go arca chuig an teirvís feibli faoin líon fiche tríocha. Bhín Commissioner Tanga Séamus ó chun cheannan os cóir an chuiste le na thuairiscáil bhlíontú le phlé. Rú Michael Frank ó Cnéile as mucinach is a gáháile in séadáit sa go mórtas nua óranéachta ar a seanós churann chahar na Gaillimhe. Churann agus dúis €300 fuairse ag a géad eagrang an chomórtas nua a bhí ar siúl an áras an Ghail. Léiríomh an analís ar na Tuairisc ar an mappa trúlathe solas go bhfuil an seabhar rua an daingean agus cuidóir a measc na náiteacha is measa trúla solas san Ghaeltacht. Tá na bailte sin ranga ceathair ar scála bortal, scála lena dúistear an trúla solas. Tá baile clia a rang an lí. Sin léachtóir ag golas na hoscoilig Chorcaí ciar an dásan atá man peiste cainte le helnaí hé ar a bud Gaeilge an teachtain seo, fearracha tréimhse ar a bloid a brísún na ceise fada. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc anois.